Talisay, dito, dito. Talisay, dito. Sit, sit lang. Dito ka lang. Sit. Sit, sit mo na. Sit. Stay lang dyan, stay lang. Op, op, op. Focus, focus. Shh. Layo na. Sit. Stay lang, stay. Stay lang. Wait lang, wait lang. Wala pa. Op, ala, tumayo. Dini. Parang kabayo dyan. Sit lang. Sit lang, sit lang. Sit muna. Parang kabayo dyan eh. Dito nga. Yan. Sit. Good boy. Stay lang, stay. Stay lang. 3 minutes. Oh, wala pa. Hindi pa nalapat. Sit. Talisay. Sit. Sit lang ha. Focus lang. Hop, ala. Hindi ka makakain pagka ganyan. Shh. Shh. Sit lang. Stay lang, stay. Focus ha. Pag sinabi kong go, go. Mamaya, talisay. Talisay. Sit. Talisay. Sit, dito. Sit, ano ka kamayo? Sit. Hindi, dyan lang. Talisay. Focus. Talisay. Sit muna. Nagawa mo na kanina eh. Aba, nanampal ka kung kasampalin. Sit. Stay lang, stay. Stay. Focus lang. Oh, wala pa. Stay lang, stay. Hop, wala pa nga. Pag sinabi kong go. Pag sinabi kong go. Sit mo na ulit. Sit mo na ulit, sit mo na. Alisay, aba. Sit mo na. Alisay. Sit, yan, good boy. Wait lang, Alisay. Wait. Sit. Sit. Good boy. Hop, hop, wala pa. Sit. Alisay. Sit. Sit lang, wait lang ha. Wait lang. Wait lang. Wait lang ha. Pag sinabi kong go, go. Go, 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 go. Kain na lang, dali. Kain. Yeah, maalam ka naman pala yun. Nasunod ka rin pa sa bossing mo eh. Ah, good boy. Good boy.